Туох диэххэ, киризис кэмигэр, дьэ бу санкциялар кэмнэригэр хаҥа туох үүт хайаҕас баар буолуон сөбүй, туох диэн сүбэлиэҥ этэй эмиэ ии дьоммутугар, аха дьонугар, аҕалаан эрэ дьоннорго? Мин санаабар дьэ саха эрэ элбэх бэйэҕэ тоҕоро саха дьоно ити араас улуустан бартыттан оҕолор кэлэн үлэлииллэр биһиэхэ уонна наһаа талааннаахтар биһи кырдьык концентрация били тымныыбыт да туох диэн мин санаабар талааннаах үлэһит дьон наһаа элбэх манна мындыр өйдөөх дьон ол иһин били особенно эдэр ыччат эдэр ыччат кинилэр ари бу маннык бу бу маннык билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ быдан биһи наһаа да үчүгэй кэмҥэ олорбут эбиппин диэммин наһаа билин была билиҥҥи эдэр ыччатка ыарахан бииннээр диэндыбын олин кинилэр били толкуйдааннар элбэх бэйэлэр оҕорон арааһынай компаниялары арыйан уонна иһин биир аҕа хаастаах дьонтон сүбэлэттэн сорохтор сүбэлэттэрбэттэр дьиэсэ Аны аҕа хаастаах дьон өссө илиигэ үчүгэйдик үлэлииллэр сэ билиҥҥи оҕо үчүгэйдик илиигэ үөрэнэ илик ээ ол иһин үчүгэйдик илиинэн үлэлээн толкуйдаан би бэйэбит оҥордохпутуна төһөнөн элбэх биһиэхэ саха сиригэр вообще Россия үрдүтүгэр бэйэбит оҥоһуннахпытына быдан оччо сайдыы такыа. Ол иһин буолна оннук эрэ буоллахпытына тон наһаа да билигин хасын да буолбатар даҕаны 5, 10, 20 сылынан түргэнник сайдыы такыаҕа.